بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллахӀ, дийца дӀадуьйлур ду вай ГӀазватул Хандакъ, Хандакъ гӀазот лаьцна, тӀаккха ГӀазватул Ахьзаб олу цунах, тобан гӀазот олий, тобанийн гӀазот. Бохург хӀун ду, ГӀазватул Хандакъ аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу гӀазотехь, Мединат гондахь, иштта ор даьккхина хилла доккха, Хандакъ олу цунах Ӏарбойн маттахь. Цундела аьлла цунах ГӀазватул Хандакъ аьлла. ГӀазватул Ахьзаб аьлла цунах, хӀунда аьлча Ӏарбой, керист болуш болу Ӏарбой дуккха тобанаш вовшах а кхетта, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал тӀом бан уьш баьхкина хиллан дела. ТӀаккха и тӀом, эцу гӀазот бахьана хӀун дара хьуна аьлча, жуьгтех Бану Надир бохуш долу тайпа дара иза. Уьш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединатера арабаьхнера уьш Хайбар олучу метте. Жуьгтех вара Саллам ибн Мишкам, Саллам ибн Аби Хьукъайкъ, Хьуяй ибн Ахтаб, Кинанат ибн РабиӀа, уьш боцурш кхиниш а, уьш ша Макка бахана хиллера. Маккахь болуш болу церан коьрта элашца вовшах а кхетта, къамел а дина, жуьгташа пайхамарна дуьхьал бехира и Ӏарбой. Иштта болуш болу тӀаман тӀекхайкхира цара уьш. ТӀаман тӀе а кхайкхина, цара чӀагӀонаш йира, оха шуна гӀо а дийр ду шуна, даьхница а, массо а чӀагӀо тхо шуьца хир ду шуна аьлла. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу Мухьаммадан дуьхьал тӀом бийр бу вай, тӀаккха иза дӀаваккхалц аьлла. Иштта и жуьгтий, и керист нах иракарахӀиттош, пайхамарна дуьхьал дӀабуьйлабелира уьш. Къурайшо хаттар дира цига цу баьхкина болчу жуьгташка, уьш Ӏелам нах хеташ ма хиллий царна, цаьрга доссийна Таврат ду олий. Цара хаттар динера: «ХӀай жуьгтий, тхо ду нийсонан тӀехь дерш, я Мухьаммад ву?» аьлла. «Тхан дин ду гӀолехь дерг, я цуьнан дин ду?» аьлла. Жуьгташа элира цхьа а эхь ца хеташ: «Шун дин гӀолехь ду цуьнан динал», аьлла. Ткъа АллахӀ Дала церан хьокъехь доссийра: «ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا». Ца го хьуна шайн жайнах цхьа дакъа делла хилларш, сихьранца а, тӀагӀутца а ийман дуьллу цара, олу цара керстанал дина болчу нахе: «ХӀорш нийсох бу ийман диллинчарал», олий. «أولئك الذين لعنهم الله». Уьш бу-кх Дала шайна неӀалт аьлларш, то есть жуьгтий. «ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا». АллахӀ Дала шена неӀалт аьллачунна гӀоьнчий карор ма вац хьуна. ТӀаккха жуьгташа бохуш долчу хӀуманна жоп делла, уьш буьйлабелира эскар вовшахтоха. Эскар вовшахтоха буьйлабелира уьш, тӀаккха Бану Кинанах а, Тихама олуш болчу тобанах а вовшахкхийтира, 400 стаг вара уьш вовшахкхеттарг. Байракх, шайн байракх йина, и байракх Ӏусман ибн ТӀалхьа, цуьнга дӀаелира цара. Цуьнан царний 300 бери вара, 300 всадник. Иштта 1500 эмкал яра цаьрца. ТӀаккха церан коьрта баьчча иза Суфьян ибн Хьарб вара. Новкъахь царна карайра Бану Сулайм а, уьш а тӀекхийтира кхарна, уьш а 700 стаг вара. Иштта Бану Асад олу тайпа а, ТӀулайхьат ибн Хувайлид шайн коьртехь волуш, иза а кхарах схьакхийтира. Иштта ГӀатафан олуш долу тайпанаш а, 1000 сов стаг вара, церан коьртехь Ӏуяйнат ибн Хьисн волуш, уьш а схьакхийтира. Бану Мурра, 400 стаг вара, уьш а схьакхийтира. Иштта инзаре адамаш хьавовшахкхетта, тобанаш хьавовшахкхийтира. Уьш Хандакъ, иза Мединате дӀакхаьччу хенахь уже вовшахкхеттарш 10000 стаг вара. СубхьаналлахӀ, 10000 стаг вара уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цу тобанашна дуьхьал аравалале хьалха дагавелира шен асхьабашах. Иштта хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума тӀехӀоттаелчи, ша хӀума далале хьалха, шен асхьабашца дагаволуш хилла иза цхьа хӀума далале хьалха. Ткъа пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, и хабар дӀакхаьчча дара, и нах арабовлуш бу аьлла. Дела пайхамар омар дира, Мединате ор даьккхина, цу чу адам далур доцуш агӀор иштта траншей яккха еза аьлла. Цара йоккха траншей яьккхина цигахь, тӀаккха шуьйралла 4 метр хилла цунна, еха 2 километр сов йолий хьахдо Ӏелимнаха. КӀорга а хилла иза, иштта инзаре. ТӀаккха иштта йоккха траншей яьккхина цара. Мединате северный агӀо яьккхина цара иза. ХӀунда аьлча и цхьа меттиг хилла, мостагӀа хьавеачи хьан тӀевалур волуш. Кхин йолу меттигаш ма хьаннаш йолуш гондахь иштта къевлина хилла. И цхьа меттиг хилла, дӀакъовла езаш, иза цара йоккха траншей яьккхина, дӀакъевлина иза. И охкучу хенахь цхьацца бусулба нахана хилла долу хӀуманаш, цигахь лелларг, хилларг дуьйцур ду вай. Бусулба нах и ор ахка буьйлучу хенахь чӀогӀа шийла яра арахь. Хенан хӀоттам чӀогӀа шийла бара, ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца цхьаьна цуьнан сахьабаш а и латта охкуш дара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вацара дехьа дӀа а хӀоьттина собар дечарах. Ша пайхамар вара, Ӏалайхиссалату вассалам, царна юккъе дӀа а хӀоьттина, шен сахьабашна юккъе дӀа а хӀоьттина, цаьрца цхьаьна ахка а охкуш, шен дегӀа тӀера хьацар вахьа а юхуш. Ала а олуш хӀара байташ: «اللهم إن العيش عيش الآخرة، فاغفر للأنصار والمهاجرة», олий. Я АллахӀ, дахар, баккъал долу дахар эхартахь дерг ду-кх, гечде ахь ансарашна а, мухӀажиршна а. Цара и аьлча, ансараш, мухӀажирш дуьхьал, пайхамаро и байташ аьлча дуьхьал олура цара: «نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا». Тхо ду-кх пайхамаран Мухьаммадан байӀат динарш, джихӀад дийр ду аьлла, тхо дийна мел ду. Тхо даим дийна мел ду, тхан чохь са мел ду. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Бараъ бин Ӏазибо боху, Йовмул Ахьзаб долчу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ор даьккхира гондахь: «Суна гира-кх, боху, ينقل من تراب الخندق حتى وارى عني التراب جلدة بطنه وكان كثير الشعر». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и гӀорзалгаш яккхий, и тӀулгаш, и латта дӀай-схьай кхоьхьуш хуьлура иза, боху. И цу латтанах дегӀ хьацар даьлла, латта дӀа эделла цуьнан дегӀ дӀахьулдинера цунна иза, боху. Цуьнан дегӀан чӀор дӀахьулдинера цо. ДегӀа тӀехь мас йолуш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха. «فسمعته يرتجز بكلمات عبد الله بن رواحة». Ӏабдуллах бин Равахьа, элчан сахьаби, радияллаху Ӏанху, цо аьлла йолу байташ юьйцура пайхамаро. Цо олура иштта, и латта дӀай-схьай кхоьхьучу хенахь: «اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلن سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا، إن الأولى قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا». Я АллахӀ, ахь ца нисдинехь нислур дацара-кх тхо, сагӀа доккхур дацара, ламаз дийр дацара-кх оха. Синтем боссабехьа тхуна тӀе, чӀагӀдехьа тхан когаш мостагӀчун дуьхьал кхетча. Баккъалла а хӀорш тхойна зуламе дуьхьал бевлла бу-кх. Тхойна вон лууш бу уьш, тхо юхакхетта-кх царна лууш долчу вонах, цара дан гӀерташ долчу фитнах. ТӀаьххьара и олучу хенахь, байт олучу хенахь, аз мелла а дахдеш олура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И пайхамар олуш долу дешнаш, цхьа а шеко йоцуш, пайхамаран сахьабаш чӀогӀа даг чу дуьллуш хилла ду иза. Уьш ийманехь кхин а сов бохуш хилла хӀума ду иза. «اللهم إن خير الخير الآخرة», аьлла а деана: «Я АллахӀ, дика эхарт дика ду-кх. فاغفر للأنصار والمهاجرة», гечде ахь ансарашна а, мухӀажирашна а, аьлла. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, и ор доккхучу хенахь гинера цунна Ӏаммар. Цо элира: «ويحه ابن سمية تقتله الفئة الباغية». Декъаза ма вала Сумайят кӀант Ӏаммар. ТӀаккха шина тобанах, бусулбанех шина тобанах цхьа тоба нийса йоцуш йолчу тобано вуьйр ву-кх иза аьлла. Иштта хила а хилира иза, тӀаккха МуӀавияй, Ӏелинай юккъахь тӀемаш доцучу хенахь, Ӏаммар Ӏалица ван, радияллаху Ӏанху. Мацалла яра бусулба нахехь. Шийла хан яра иза, мацалла а яра цаьргахь. ХӀетте а тӀетаьӀӀана шайн болх беш бара уьш, цхьа а дог диллар доцуш, ийманах боьхха а боцуш. Бухарис дуьйцу, шаьш а ор доккхуш долуш, цхьа доккха чӀогӀа латта дуьхьал кхийтира тхойна. И хӀуъа дичи ахкалуш дацара иза. Ткъа пайхамарна тӀе а даьхкина, оха элира, иштта, цхьа меттиг ю цигахь и ахка ца луш, тоьхча диго доцуш яц и меттиг аьлла. Пайхамар элира, ша вуссур ву цига вахьа воьссина, чу вахьа воьссина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна гай тӀе бихкина тӀулг бара-кх. Аллаху акбар. Мацалла тӀулг бара-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даг тӀе, аьлча гай тӀе бихкина. ولبثنا ثلاثة أيام لا نذوق ذواقا. Джабира боху, кхаа дийнахь хӀума ца юуш Ӏийнера тхо. Аллаху акбар. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаэцна и диг туьйхира цо. Тоьхна эцна латта тӀе туьйхира цо иза, атталла дӀаделира иза. Атталла тоьхча цхьаьнгге хӀума далуш ца хилла долу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тома тоьхнехь, гӀум санна атталла дӀаделира иза. Куьйгашкахь иштта кӀа хьа а дохьий, вогӀучо кӀа а дохьий. И кӀа а хуьлура хьожа йогӀу и дукха лаьттина, дукха телхина долуш, матар тесина долуш. И кӀа а дахьаш хьа а богӀий, и куьйгашкахь хьалаццал бен хӀума а ца хуьлура иза. И хи царна иштта цхьацца кега а дайа, и дууш хӀума леладора цара. Дукха меца болуш, кхин а хӀума йоцуш. И юуш йолу хӀума а боху, яра и кӀа хьожа а юхуш шех, дукха лаьттина бахьана долуш. ХӀетте а ийманах ца буьйхира уьш, собарах ца буьйхира уьш. Иштта хилла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш. Уьш бу-кх уьш халонашкахь пайхамарца дӀа а хӀиттина лаьттинарш. Уьш бу-кх уьш пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан дин дӀакхехьарш, вайга хьакхачийнарш. Дика ду-кх, хӀара вайна тӀедиллина ца хилла, хӀара дӀакхачо дезар, и боккха болх вайна тӀехь ца хилла, вай доха там бара, вай чекх ца довла там бара. Делахь Дала оцу хӀуманна хаьржина къонахий бара уьш асхьабаш. Оццул хало йолушехь, мацалла, мел хала хӀума ду иза мацалла, меца а волуш, шийла а волуш, цу тӀе охкуш латта а долуш, и хӀумаш хьегначаьрга, и хӀуманаш лайначаьрга хатталаш, и мел хала хӀума ду. Ийманах, собарах ца вухуш чекхвала хала хӀума ду иза. Тахана жима стаг мацвелча, балхара чу веача, хьалха вахьийна яа хӀума ца йиъча, ца хилча, оьгӀаз а оьхуш, реза а воцуш, девнаш а деш хуьлу. Ткъа пайхамар асхьабаш кхаа дийнахь тӀеккъал яа хӀума а йоцуш, латта а охкуш, мостагӀчунна дуьхьал лаьтташ хилла. Цул тӀаьхьа иштта эцу дийцаршкахь, эцу гӀазотехь хиллачу хӀуманах мунепакъ нах уьдура уьш балхара. Бусулба нахаца дӀа а хӀоьттий хӀума ца дора цара. Бусулба нах шайн лаамара уьш баха а гӀертара уьш. Уьш гӀо доцуш дӀа а туьйсура цара, шайн доцу гӀуллакхана царний цӀа оьхура уьш. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хаа а ца хоуьйтуш, цуьнгара пурба а доцуш. Эцу гӀазотехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муӀжизаташ гучуделира. Царах дара кӀеззиг йолуш йолу яа хӀума, иза дуккха эскаран тоар. ХӀара хьадис дуьйцу Бухарис, Муслимс, Джабир бин Ӏабдуллах, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху, Мединат гондахь, и ор доккхучу хенахь, пайхамар гирсун, خمصا شديدا, чӀогӀа меца вара иза. فانكفأت إلى امرأتي, сайн хӀусамнана йолчу хьавеара со, уьш цигахь болх беш битина. فقلت, ас элира: هل عندك شيء, цхьа а хӀума юй хьоьгахь, هل عندك شيء, цхьа а даа хӀума дуй вайгахь? فإني رأيت برسول الله صلى الله عليه وسلم خمصا شديدا, чӀогӀа меца гира-кх шена пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мацвелла вара-кх иза. Аллаху акбар! Шена сагатдеш вац Джабир, пайхамарна сагатдеш ву иза. فأخرجت إلي جرابا فيه صاع من شعير. Цо цхьа пхьегӀа хьаяьккхира, цхьа пхьегӀан чохь кӀадар, и гайтира цо шена. ولنا بهيمة داجن. Иштта чохь цӀахь лелош, кхиош газа а яра шайн, я газа елахь, я уьстагӀ балахь. فذبحتها. Ша цунна урс хьаькхира бах. Ша цунна урс а хьаькхна, цхьа жима буьйхьарг хилчух тера ду иза. وطحنت الشعير. Цо кӀа этира, дикка ата а аьтта. ففرغت إلى فراغي. Сан пхьегӀан чу доьттира цо иза. وقطعتها في برمتها. Ша иштта и жижиг, цо и аьтта долу кӀа, уьш ша хеда а дина, эцу яй чу диллира. ثم وليت إلى رسول الله. Цул тӀаьхьа пайхамар волчу хьавеара ша, хьавеара со. ТӀаккха цуьнан зудчо аьллера цуьнга: لا تفضحني برسول الله صلى الله عليه وسلم وبمن معه. Со юьхьӀаьржа ма хӀоттавелахь, аьлла. Элчанца а, цуьнца цхьаьна болчаьрца а, то есть даа хӀума царна дӀадала хӀума а доцуш. Цунна дуккха адам далош ма воллахь шена, аьлла. فجئت فساررته. ТӀаккха пайхамар волчу хьавеана къайлаха элира ас цуьнга: يا رسول الله، ذبحنا بهيمة لنا. ХӀай Делан элча, оха урс хьаькхна, и бийна тхан уьстагӀ я газа, وطحنا صاعا من شعير. Иштта кӀа а аьтта оха, كان عندنا, тхоьгахь дара и кӀа, فتعال أنت ونفر معك. Хьо а хьоьца цхьаьна жима цхьа тоба а ялош хьаволахь, кхечу хьадисехь деана, цхьаъ-шиъ валош волахь аьлла. ХӀунда аьлча долу эскарна тоьар долуш хӀума дац цигахь дерг. Иштта цхьа кӀеззиг кӀа а ду, эцу бийна уьстагӀ балахь я газа елахь, иштта цхьа жима хӀума а ю. Ткъа пайхамара мохь тухуш элира: يا أهل الخندق، إن جابرا قد صنع سؤرا فحي هلا بكم. فحي هلا بكم. Элира пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: хӀай нах, хӀай Хандакъ, хӀай латта охкуш болу хӀай нах, аьлла шен сахьабашка кхайкхар дира цо. Хьадуьйла баккъалла а Джабиро яа хӀума йина вайна, аьлла. Яа хӀума йина вайна Джабиро, доьлху вай, аьлла. ТӀаккха Джабирс элира аьлла, имам Ахьмада дуьйцу: «إنا لله وإنا إليه راجعون», аьлла. Цхьа бала кхаьчча олуш хӀума ду иза, баккъалла АллахӀе ду, тхо АллахӀе доьрзу аьлла. ХӀунда аьлча кӀеззиг бен хӀума яц, хӀокхунна лууш дерг хӀун дара? Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, и яла, и вузо. Массарна а тоьар яцара иза. Тоьар яц оццул кӀезиг йолу хӀума, Дала беркат дина цхьа муӀжизат ца хилчи, иштта вайн юккъахь лелаш хӀума ду-кх иза. ДӀайолу-кх иза. Цхьа булка, бепиг, масалан, 1000 стагана тоьар ма яц. Ткъа пайхамара элира Джабире: «Шайн эцца яй чуьра иза охьа ма йотталаш. Я цхьа а шайн эцца кӀанах и аша хьакхийна болу, цу кӀанах даьккхина долу и дама, и бод а хьакха ма белаш, ша хьаваллалц», аьлла. Джабиро боху, ша хьавеара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца цхьаьна нах болуш, цара хьалхаваьлла волуш пайхамар хьавеара. Сан хӀусамнана йолчу иштта хьа а веана, иштта хьалдоьлла ша дӀадийча, шен хӀусамнанас элира боху: «بك، بك», аьлла, цунна луьйш. То есть, «بك تلحق الفضيحة وبك يتعلق الذم», бохург ду аьлла. То есть, хьуна хир ю хьуна юьхьӀаьржо, так, хьуна хир ду хьуна иза олуш долу хӀума аьлла, иштта реза йоцуш йист хилира Джабири хӀусамнана. Ткъа Джабирс элира: «قد فعلت الذي قلت». Ахьа аьлларг дира-кх ша дӀа а вахана пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, къайла ала аьлла, дукха нах ца баккхош, хьавеара-кх ша аьлла. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мохь тоьхна болу нах хьа а баккхош хьавеара. Ткъа пайхамара элира цуьнга: «И бод а хьаба, хьакхаба. ТӀаккха и яй а хьаба», аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу бод тӀе, эцу яй чу шен беркате туй туьйхира цо, цул тӀаьхьа доӀа дира цо цига, беркат дар доьхуш. Цул тӀаьхьа пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ادع خابزة فلتخبز معي». И бепиг деш верг схьавалаве шеца цхьаьна де аьлла. واقدحي من برمتكم ولا تنزلوها. Иштта чуьра чорпаца хьаоьцуша, тӀаккха яй чуьра иштта хьаэца, и яй цу чуьра вахьа а ца юттуш и чорпа. Вовшахкхеттарш боху, وهم 1000, 1000 стаг вара. 1000 стаг вара иза. Джабира боху: فأقسم بالله. АллахӀ Делаца дуй ма бу ас. لقد أكلوا حتى تركوا. Массара а ма йиира цара яа хӀума. 1000 стаг яа хӀума ма йиира цара, оццул кӀезиг хилла йолу хӀума. Ша ма лоча яа ма йиира цара, буха а ма йисира уьш. И буха а йитина дӀа а ма бахара уьш. Уже шайн буза а буьзна. وإن برمتنا لتغط كما هي. Тхан яй ша ма-хиллара кхехкаш бара-кх иза боху. Ша ма-хиллара кхехкаш бара-кх иза, шен чохь жижиг долуш. كما هي, хийцабелла бацара, ша ма-барра. وإن عجيننا ليخبز كما هو. Оха даьккхинчу кӀанах бина, даьккхина дама, цунах и бод хьакхош, цунах бепиг а хьадеш дара. Саццаза. СубхьаналлахӀ. Иза Дала пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, делла муӀжизат ду иза. Вуьшта нехан вайна юкъахь лелаш долу хӀуманца хаьа-кх вайна, шена кхаа стагана бепиг ца тоьа. ТӀаккха и хӀума кхаа-виъ стагана тоьар йолуш хӀума а яц иза. Цундела тӀехула хьагуш долу хӀуманца и тоьар йоцун дела ма аьлла Джабира, къайлаха пайхамар яй, шеца шиъ-кхоъ валош хьавола аьлла. Делахь Дала пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муӀжизат билгалдаьккхина кхуза. И пайхамар хилар тӀечӀагӀдеш. 1000 стагана тоьъна-кх иза. Буха а йитина цара яа хӀума. Иштта кхин цхьа муӀжизат ду цу гӀазотехь гучудаьлла. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш латта охкуш болуш, цхьа хӀума, иштта цхьа чӀогӀа латтана тӀе нисделира уьш. Масийттаза а хилчух тера ду царна иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Хи тӀе дотта цига», аьлла. Хи доьттира цара, цул тӀаьхьа пайхамар хьа а веана, я цо диг эццехь, я бел эццехь, хьа а эцна иза, «БисмиллахӀ», аьлла, туьйхира цо. فضرب ثلاثا, кхузза туьйхира цо, цул тӀаьхьа гӀум санна и чӀогӀа меха хилла долу и латта атаделла дӀаделира иза. Шена гира боху Джабира, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мацалла шен гай тӀе тӀулг бихкина вара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Диг ца леташ хилла йолу меттиг, оццул чӀогӀа болу наха йиттича, пайхамар тоам тоьхна, гӀум санна атаделла дӀаделира иза. Иза а Дала цига делла пайхамаран муӀжизат дара. Иштта кхин цхьа муӀжизат дара цигахь, цхьа тӀулг бара, чӀогӀа латта а доцуш, чӀогӀа тӀулг бара цига нисбелла. И тӀулг а хӀумма а доцуш, дан хӀума доцучу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и диг хьа а эцна, тӀаккха тоьхна кагйира иза. И тӀулг цхьаьзза туьйхира цо, кхоалгӀа дакъа кагделира цунна. Пайхамар элира: «Аллаху акбар», – аьлла. «أعطيت مفاتيح الشام». Дала Шам олуш болу махка догӀанаш схьаделира шена аьлла. То есть Дала и латта хьадоккхуьйтур долуш ду-кх. «والله إني لأبصر قصور الحمر الآن من مكاني هذا». Валлахи, хӀокху шен меттера дӀагуш ма ю шена, церан яккхий цӀен замкаш гуш ма ю шена, хӀокху ша Ӏаш волчу меттера дӀа. То есть Дала пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьрза санна хьагайтина-кх и меттиг оццул гена йолуш. Цул тӀаьхьа юха а туьйхира пайхамар иза, тӀулгах тоьхна, бисмиллахӀ аьлла тоьхна. Важа кхоалгӀа дакъа ваха кагделира цунна. Цул тӀаьхьа юха а пайхамар элира: «Аллаху акбар! أعطيت مفاتيح فارس». Дала Перси олуш йолчу метта хьаяккхар делира-кх шена, цунна догӀанаш схьа ма делира шена. «والله إني لأبصر قصر المدائن الأبيض الآن». Валлахи, шена церан кӀай замкаш, кӀай гӀаланаш яккхий уьш гуш ма ю шена хӀинца аьлла. КхоалгӀа туьйхира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀулгах кагбелла дӀабелира иза. Пайхамар элира: «Аллаху акбар! أعطيت مفاتيح اليمن». Йемен догӀанаш схьаделира шена Дала. Бохург ду, Дала и хьайоккхур ю иза, бохург ду иза. Дала бусулбанийн кара дӀалур ю иза. «والله إني لأبصر باب صنعاء». Валлахи, СанӀа олуш йолчу меттера неӀ гуш ма ю шена хӀинца аьлла. То есть и чу волуш волу меттиг ю, хӀинца гуш ма ю шена аьлла. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу и муӀжизат кхочуш хилира. И Дала цунна делла долу муӀжизат кхочуш хилира иза. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа йоккха хан ца елира. Хьан 25 шар чохь хьаеккхира цара и йолу меттигаш. Шам, Перси, тӀаккха Йемен. И мел йолу меттигаш хьаехира цара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа, 18-чу шарахь, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа уже 9 шо хан ю иза. Цу хенахь Ярмук олуш долу гӀазот хилла, Халид бин Валид шайн коьртахь волуш, Рим эшна цигахь. Эццахь цара хьаяьккхина Шам бусулба наха. 15-чу шарахь хиджри. И хӀума хиллачул тӀаьхьа. Масийтта шо даьлча, Къадисия олуш йолчу меттехь тӀом хилла, МаӀракатул Къадисия Персехь, коьрта СаӀд ибн Аби Ваккъас волуш. Цигахь Перси Ӏешийна бусулба наха хьаяьккхина и меттиг. Иштта Ирак олуш йолу меттиг хьаяьккхина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна долу хӀуманаш шадерш хилла цига. Мунепакъ нехан хьал муха дара хаьий шуна, субхьаналлахӀ. Ма тера бу-кх мунепакъ нах даим заманахь болу, ша цхьанна нанас бича санна ма тера бу-кх уьш. Мунепакъ нах бара дуьйцуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашка, иштта аша Кисра меттиг хьайоккхур ю, Рим хьайоккхур ю, тӀаккха Шам хьайоккхур ю, Перси хьайоккхур ю бохуш дуьйцучу хенахь, цара олура: «Ала таӀжабун, цец ца довлу шу, юхьаддисукум ва юманникум ва яӀидукум бил батил». Шуна къамелаш деш, шу Ӏеха а деш, харцдерг шуна дуьйцуш, харцонца шуна чӀагӀонаш еш Ӏаш ву иза. «Юхбирукум аннаху басура мин Ясриба къусурал хьира ва мадаина Кисра ва аннаха туфтахьу лакум». Шуьга бах цара, кхузара дӀа шена, Хьира олуш йолчу меттера, гӀаланаш церан даккхий цӀенош го, замкаш го шена, Кисра олуш йолчу метта шахьарш го шена, уьш шуна Дала хьаяхна хьалур ю бах цо. «Ва антум тахьфирунал хандакъ». Шу кхузахь ор охкуш Ӏаш ду. «Ва ла тастатиӀуна ан табрузу». Шу арадовла йиш йолуш дац кхузара, шайн гӀуллакхе даха йиш йолуш дац шу. СубхьаналлахӀ. Оццул тахана цхьаъ ваха меттиг йолуш вац бохуш, шайна юккъехь деш хилла цу мунепакъ наха иштта къамел. ХӀара хӀу Римми, хӀара хӀу Перси юьйцуш ву ша хьайоккхур ю бохуш. Вай кхузара дӀасадевлла даха йиш йолуш цхьана меттиг яц. Иштта бу мунепакъ нехан ойла, иштта ю церан даима. АллахӀаца вон ойла ю церан. Цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, паника йолийча, хӀинца со а хӀума кхин бух дуьссур дац, дӀадаьлла олий, буху уьш. Делахь ийман диллина болу нах а иштта бац. Бусулба стагера кхерам хила йиш ю, панике вала йиш ю, цхьацца хӀума тӀеӀоттала йиш ю. Иза даим цуьнан дахар дац иза. Цхьазза, шозза хуьлу цунна иза юха шегара даьлла кхин ойла яй, меттавогӀу иза. Мунепакъ нах иштта бац. Ткъа бусулба нах яй, саццаза и болх беш, и траншея яьккхира цара. Кхоччуш шайн и хӀоттийна йолу план кхочушйира цара. Так, цхьаболчара и йоккхуш, ялх дийнахь Ӏийна уьш аьлла. Цхьаболчара уьш 20 дийнахь Ӏийна аьлла. Цхьаболчара 24 дийнахь Ӏийна аьлла. Цхьаболчара 15 дийнахь Ӏийна аьлла. Цхьаболчара баттахь Ӏийна уьш аьлла. Да, и ша дерриг а, и дешнаш вовшахтоха йиш йолуш ду. Дуьххьара тоба пайхамар билгалъяьккхина йолу цара ялх дийнахь аьхкина уьш. Вукхара важа бух диссина долу денош аьхкина. ТӀаккха бух биссинчара бутт хьалабуззалц дӀаяьккхина. Иштта и долу дешнаш цхьаьна вовшахтоха йиш йолуш ду. Эцу муьрехь цхьа ансари веара, шен девешин кӀант валош, пайхамарна тӀе. ХӀижрат дарна тӀехь байӀат дан. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара и тӀе ца ийцира. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, элира, хӀара мила вара хаьттича, цара элира, хӀара ансарис элира, хӀара шен девешин кӀант ву аьлла. Хьавт ибн Язид ву иза аьлла. Пайхамара элира: «Ла убайиӀук». Эцу хӀуманна тӀехь ша байӀат дийр дац. «Инна ннаса юхаджируна илайкум». Шу дац хӀижрат дан дезаш дерш. Нах шу долчу хӀижрат деш ду. «Ва ла тухаджируна илайхим». Шу дац нахе хӀижрат деш берш. Наоборот, ша долу адам шу долчу хьадогӀуш ду, шу дац кхечанхьа хӀижрат дан дезаш. «Валлази нафсу Мухьаммадин биядихи». Мухьаммад са карахь долчун, са карахь долчун дуй ма бу ас. АллахӀ Делаца боху ду-кх иза. «Ла юхиббу раджулун ал-ансара хьатта ялкъа Аллаха табарака ва таӀала, илла лакъия Аллаха ва хӀува юхиббуху». Ансараш дукха безаш волу стаг АллахӀана и дуьхьал кхетахь, И АллахӀана дуьхьал кхетар ма ву АллахӀана и дукха везаш волуш. ولا يبغض رجل الأنصار حتى يلقى الله. АллахӀана дуьхьал кхетталц дон, ансарш ца безаш хила болу нах. إلا لقي الله. И АллахӀана дуьхьал кхетар ма ву, وهو يبغضه. АллахӀана и стаг везаш воцуш. СубхьаналлахӀ, ансарш безар Ӏибадат ду-кх иза. Я АллахӀ, цара йина йолу Ӏамал Ӏибадат ца йина оха. Я АллахӀ, ансарш хьан дуьхьа дукха беза тхойна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла и ансарш безачарах дойла вай. И ансарш ца безаш берш, уьш ца безачарах дойла вай. Ансарш ца безаш берш ца беза-кх вайна. Уьш дукха безаш берш дукха а беза вайна. АллахӀана герга доьлху-кх вай ансарш дукха безарца. Вайна муха безар бацара уьш дукха? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а лаьцна, шайн синош дӀа а луш, шайн даьхни дӀа а луш, долу дуьне дӀатесинчу хенахь пайхамар тӀелаьцнаш бара-кх уьш. ХӀара долу дуьне дуьхьал даьллачу хенахь пайхамарна улле хӀиттинарш бара-кх уьш. Долу дуьне дуьхьал пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн даьхни дойучу хенахь, АллахӀан некъа тӀехь шайн даьхни дӀахьажийнарш бара-кх уьш. АллахӀ шайна реза хилларш бара-кх и ансарш. Вайна муха безар бацара уьш тӀаккха? Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.